We Love 90s 2016 26. ja 27. augustil Tallinna lauluväljakul. Scooter. E-Type. Venga Boys. Alexia. Dr. Alban. Culture Beat. Captain Jack. Basic Element. Ja London Beat. Piletit saadaval kõigis piletilevi müügipunktides üle Eesti. Rally Estonia ametlikud kontserdid toovad Eestisse tõelise staaride paraadi. 15. juulil Tartu laululaval Right Said Fred ja East 17. Ning 16. juulil Elva laululaval Samantha Fox ja London Beat. Sooduspiletid müügil kuni 31. detsembrini kõigis piletilevi müügipunktides. Power Party Zone ja EDM Estonia esitlevad 23. veebruaril Tallinna ööklubis Factory. Viiel korral Briti parimaks DJ-ks hääletatud. Garrett Emery. Piletid saadaval piletilevi Statoili ja Selveri müügipunktides üle Eesti. Vaata lisa factorytallin.com ja Facebookist. Power Party Zone. Oh my god, TV, hooaeg ja me oleme siin Taimaal reisimas. Ja tänases saates näitavad palju huvitavad, mis võimalused on siin Tais, mida peab kindlasti tegema, kus peab kindlasti käima. Ja loomulikult on ka meil selline special kööginurk, mis on iga 5 minuti tagant. Ja vaatame ka muusikavideosid ja loomulikult ka üritused. Näitame teile Satoxi After Movie, see oli võimas pidu, mis toimus siis eelmisel kuul Rock Cafe's. Ja lähme siis nüüd vaatame, mis huvitavad Taimaal toimus. Ja vaatame, kuidas see trip nüüd alguse sai. Ja lähme siis lainega. Toni toodi juurde meile, tööline. Vale auto. Aga me ei tea. Ma ei tea, äkki Toni on seal kuski nendega koos. Aga tundub, et vist ei ole. See oli see meie tuk-tuk. Jah, see oli see meie tuk-tuk. Vaata, kui palju tuleb. Kuidas nii palju siit palju tuleb? Vaata, ja tuleb veel. Ja tuleb veel sama tants. Aa, seal on mingi veel, kuule sama palju inimesi veel ju. Jah. Kuhas need tulevad nüüd? Kus Toni ei ole üks nende hulgata? See on naljakas juba. See on tase, see on tipptase, see on transportimise tipptase. Vaata sinna, vaata kui palju neid tuleb. See on ainult Oh My God TV-st, ainult Oh My God TV-st näete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 või 13 inimest tuli ühest tuk-tukist välja. Ja enamus on naised. Nii et kes tahab naist võtta, siis tulge siia taisse ja saate niimoodi naisi. Kalla aplausa oa varest. Siin on vist hiinlasi, siin on japse, siin on kõiki. Keda ei ole Tonit Austraaliast. Austraalia Tonit ei ole veel kohal, kahjuks, aga kohe tuleb. Ja, oika ootame veel, on 10 minutit. Ootame tuk-tukki, et Toni jõuaks kohale, aga tuk-tukki pole. Mida pole, pole tuk-tukki. Tundub, et Toni eksis ära, sellepärast, et ta ei osanud tuk-tukile öelda, et tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Ja nii, et me peame nüüd alla. Siit meie hotell asub siin üleval, see on mõnus mäe otsas.
me peame talle alla vastu minema, ütleme nüüd ausalt, et see on päris raske tegu see. Alla, alla on kerge minna, aga... On raskem. Aga lähme möödas pimedat teed. Ja loodame, et varsti me kuuleme känguru häält. Ehk siis kuuleme Tony, the kangaroo man, turisti häält. Tuk tuk! Tuk tuk! Hea vees! Pime on, ei näe midagi. Jooki teida. Mida teete siin? Ei toon midagi. Mis sa teed siin? Eks siis ära või? Tegelikult on nii, et igaüks, kes ennast sisse kirjutab hotelli. Ostab vett. Ostab terve kasti. Mina teham selle. 2 euri kast vett. 2 euri kõigest. 12 vett. 2 euri. 60 pahti. Siin on suht odav. Pole. Võiks lugemist ka sulle. Pole nii palju raha. Võid nagu mingit mõne raamatu kaasa võtta, kui hakkab igav hotellis. Jah. Üldiselt ongi niimoodi, et kohe lähme vaatame. Kohe lähme massaaži. Austraalia poist oli Thailandi ja kohe esimese on võileib. I would like some lettuce, please. Sibul. Capsicum. Onion. Toin läheb kindla peale välja, et saab veis korralik võiku saada enne seda peol lähe. Tule, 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 tule
peale pidu toob ikka kõik koht sellisesse kohta, kus saab ikka hästi süüa ja on mõnus. Kui on peol käidud, no jõhker pidu oli, no jõhker, mitte tantsis laua peal, nii et vähe ei olnud. Toni kukkus kõrdi kuskilt WC kõrdi poti pealt, kukkus ümber. Ja lõpun poti ära. Turamäed iskis välja. Ja nüüd siin oleme. Mis sa jood? Ma näitan teile kohe. Mineraalvett. Mikkel, ostsin teile mingi jõhkere suure burgeri. Nagu te teate, ma võtan kõige suuremad asjad alati, mida mis üldse annab ära süüa. Siis tšekkige seda. See on triple burger. See on päris hea. Peekoniga. Päris hea. Kuule, filmi ka on. Vaata ka Meelis, kas sa ei taha, et Taisse tuk-tuki juhiks tulla? Tahan küll. Ma tahaks, kes ma saaks kõigele. Tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Istuge peale. Tuk-tuk. Tuk-tuk. Lõpuks saame tuk-tukiga sõita. Hoia kinni nüüd, see paneb siukse kiirusega siin praegu. See paneb siukse tümmi, et me lendame kõik välja siit. Tuk-tuk, tuk-tuk on saab. Käisin praegu meie laade kokkadele juures ja tegi talle ühe laade omletti. Ja nüüd ma lähen ja viin selle omletti Tonile. See on nagu selline väikene surprise nagu eestlaste poolt austraalastele. Vaatame, kuidas ta selle vastutus, sest tal on kõht on nagu mega tühi Tonil. Ja kindlasti Mihkel, sorry, et me sulle sellist asja teid. Aga äkki Toni jätab sulle mõne ampsu. No, Toni! Mitte magab. Hambad laiali siin veel. No ikka. Toni, peseb hambaid. Teeme sulle süüa natukene. Tuled äkki siia välja. No nii, hommikul siin. Toni käis veel siin poes hommikul. Ja mingi koer rammustas siin. Kohas. Kuule, siit alla kõndid. Tulid mingi kari koeri vastu, siis üks paskaleid jalga laks. Lambist lihtsalt või? Jaa, ronis selja taha ja käis laks ära. Nii kui see kredi näo pöörasin, oli juba kredi jooksu Down. 말투, 네 표정들 나를 헷갈리게 하면 사만 흘리지 또 흘리지.
ีค่ะหนูซื้อพ้อยงามค่ะ I remember the day we met อายุ24ปีเนาะอยู่กรุงเทพกับมาโดนแล้ว So lovelyAsk me for my name เป็นแม่ยิ่งหนิมันก็ลำบากหลายไผ่หลับโตก็หลายถ้ามือใดหนูกลับบ้านดึกๆดื้นๆหนูก็ย่านถึกสีหนูก็ย่านถึกคมคืนหนูก็ย่านอีหลีค่ะแต่เฮ็ดจังใดได้เป็นธรรมดาของแม่ยิ่งที่ต้องแต่งโตงามๆเซ็กซี่เซ็กซี่วับวับแวมแวมออกไปบุษายเบิงในที่ต้องไปแต่งโตแข่งกับมูอีกโอ้ยคิดมากแล้วก็เมื่อยใจได้แต่ตอนนี้มาพอกางเกงในเฮดแมนซิคิลิตี้แพนมั่นใจปลอดภัยมีความสุขหลายค่ะบ่หยั่นผู้ชายสีอีกแล้วค่ะวิ่งถักหลายCouple kids in a plastic pool Junior me and junior you Won't that be lovely, lovely กางเกงใน Headman Security Pants Save your pussy, save your history เมื่อก่อนผมเห็นน้องเขาผมเลยอยากอึบน้องเขาเหลือเกินเคยคิดหลายครั้งแล้วว่าจะลากลงทุ่งแถวเนี้ยแต่พอเห็นกางเกงในตัวนี้แล้วนะหมดอารมณ์ทันทีแล้วว่าผมไม่อยากทีบไอ้คนประดิษฐ์คนนี้จริงๆอย่าลืมสับตะไคร้หนูด้วยนะคะหนูอยากโดนสไคร้ค่ะYa oleme taas OMG TV lainel, tervitusi siit Taimaalt ja esimene osa ongi läbi. Ja esimene osa on läbi, selline lahe seiklus oli, nagu te nägite, meil käis ka Austraalia poiss Tony Beats käis külas ja selline see Tai ööelu oli ja järgmises osas näete, mis toimub randades. Ja käisime erinevad lahedad rannad Phuketis ära ja... Näite, kus me oleme praegu. Me oleme praegu, oleme siin sellises huvitavas kohas nagu... See on Surin Beach. Surin Beach, jah, nii et tasub ka Surin Beachile tulla. See on selline väike hubane koht, kus võtad rolleri, käid ringi ja vaatad, mis on huvitav on. Aga saade läheb edasi ja nüüd on teie ees kohe Hard Nation'i After Movie ja seal esines Satox. Oi, see video oli kõva, see oli lahe ja see After Movie on natukene teistsugusem. Ehk siis näete Eesti DJ-sid ja ka Satoxid rääkima, mis asi see haarstas ja õigupoolest on ja miks te peate olema Rock Cafe's 24. märts nagu Plirt. See on Plärts suuskedega kohal, sest et siis uus mees tuleb kohale, see on Godfather of Hardstyle ja The Prophet isiklikult tuleb kohale. Yes! Ja kus juures peale seda Hard Nation aftermovit tulebki Prophet'i lugu One Moment. Nii et lähme vaatame selle aftermovie korraliku lainega ära. Lainega. Tere head Hard Nationi fännid, mina olen DJ World. Hästi paljudel on olnud viimasele küsimus, mis on hardstyle? Hardstyle on rõõm, õnnelikud inimesed, hea pidu ja väga hea muusika. Something to Estonia and fans from Liverpool, from Liverpool. Love you so much, Estonia! Inimesed, kes ei tea, mis on hardstyle, nad peavad nägema seda, mis feeling on hardstyle pidudes. Siin on maailma parim muusika, maailma kõige õnnelikum atmosfääri õhkkond, maailma kõige sõbralikumad pidutsejad. Miks? Sest see on hardstyle ja see on Hard Nation. It's amazing, open-minded. The party actually is insane.
emotsioon on ikkagi energia. See on just midagi teistsugust, see ei ole igapäeva muusika, mida sa kuulad. Kuhki energii emotsii, sama uusia muusika. Tulge Hard Nation. Listen to our style. Hard Nation! Hard Nation! See you guys. Ciao. No niimoodi, oleme tagasi, Prohveti video on vaadatud, After Movie on vaadatud, me oleme ikka siin Taimaal, mina olen Sunny D. Sa oled Sunny D, nagu Sunny Päikene. Oh, yeah. Ja mina olen City Flash, kes öösiti välgutab siin natukene niimoodi. Nii et... Tahtsin öelda, et jah, see on oh my god, uus hooaeg ja selline crazy hooaeg algus, et hoia mütsi kinni, ma räägin.
tuul ka. Kas sa oled, ma vaatan, et sa oled Vietnamist tulnud. Ma olen Vietcong, here I go again. Aga üritusi on väga palju tulemas ja nendest me räägime ka teile kindlasti järgmistes saadetes. Üks huvitamaid artiste, kes siin tulemas on Sash ja Sashil on tulnud välja ka uus lugu. Ja tänases saates mängime ka seda lugu ja see lugu on kusjuures praegu Beatporti elektrotantsumuusika edetabelis esimesel kohal. See on Ekvaator 2015. Ja 18 aastat tagasi sattus see lugu siis inimest ette ja saavutas kõrged kohti, nii et nüüd on tagasi. Ja Olli James on seda reintervitsi. Ja muideks Sash on ka Eestimaal nüüd veebruaris tagasi. Esineb ta aeglubis Mirage. Ja räägitakse, et Sash taotleb Eesti kodakondsust ja õpib Eesti keelt juba. Juba, jah. Ja. Selles mõttes, et siis mees on nagu tõesti, ta on nagu õigel teel Eestitele meeldib Sash. Aga meil on selle üle hea meel, et ta nüüd jälle valutab maailmat ja ma tean seda isegi, et Tiesto mängis seda lugu ja väga paljud muud suured A-kategooria artistid. Aga seda me ei mängi kohe, natuke saja pärast, praeme. Lähme vaatame nüüd neid huvitavaid ja humoorikaid videoklippe. Noi, mis nüüd tuleb? Feng Shui. Ja lähme vaatame OMG TV. Don't think about it. You just gotta go. You got it, B. You got it. Big shallow, I'll smash my face. Yeah, you're pissing out of blood, you cunt. You okay? I gotta be careful when I propel. You just gotta propel it right, like the right way. Oh, shit. Alright, ready? It's recording. Ready, set, go! Presley, go! Here we go. Come on, I got your tethers. Go! Sõber sajajalune on koos meiega OMG TV's ja mis on järgmine video? See järgmine video on üks vana video, mis on täiesti uues kuues jälle. See on Pump Up The Jam, ehk eesti keeles pumpa üles moosi. Pumpa moosi. Ja vaatame selle moosi video ära sellepärast, et tundub, et nüüd peaks nagu moosi jaguma sellepärast, et külmad ilmad on ära läinud. Ja kellel on mingi haiguskala, siis soovitan astelpaju moosi näiteks. Jaa, väga hea moos on. Ja mis siis muud, kui lähme pumpama natukene moosi mõnusa rütmi saatel täna siin laupäeval OMG TV's. Jam, pump it up, why your feet are stumping, and the jam is pumping, look ahead, the crowd is jumping, pump it up, a little more, get the party going on the dance floor, see, cause that's where the party
ja selline see OMG TV saade siin Taimaal Vol 1 läbi saigi. Mõnusat olemist teile ja Sunny tuli ka siin nurga tagant välja. Ja määrisin mokka peale, moosi. Igal juhul järgmises saates näete te meie seikluste jätku erinevatel randadel ja võib nii palju öelda, et neid seiklusi tuleb päris palju. Ja... Kui palav siin on? Mis arvad, kui palav siin on praegu? Ma arvan, et 34 graadi. No üldse ei taha... 34 pool. Üldse ei taha Eestisse tulla, aga nüüd juba, jah, täna oleme me juba Eestis, nii et me sõidame nagu ajast nagu tagasi. Jah, me sõidame ajast tagasi. Oled sa kunagi ajast rännanud ennem? Olen nüüd. Nüüd saime proovitud seda Back to the Future. Aga igal juhul... Meil jääb lõpetama üks muusika pida veel. Jah, ja juhatad see palun sisse, et me saaksime nüüd kõik kuskile ööklubidesse minna, kuskile pidutsema, sellepärast, et on ju laupa võhtu käes. Ja mis võib parem olla kui üks mõnus pidutsemine, kas koos sõpradega või kuskil ööklubis? Ja see on Three Tonal ja see on Cash Cash ja lugu on Untouchable. See you next week! Yeah, check, check, check! Seitsmendal augustil Tallinna lauluväljakul. Skuuter!
E-Type. Venga Boys. Alexia. Dr. Alban. Culture Beat. Captain Jack. Basic Element. Ja London Beat. Piletid saadaval kõigis piletilevi müügipunktides üle Eesti. Rally Estonia ametlikud kontserdid toovad Eestisse tõelise staaride paraadi. 15. juulil Tartu laululaval Right Said Fred ja East 17. Ning 16. juulil Elva laululaval Samantha Fox ja London Beat. Sooduspiletid müügil kuni 31. detsembrini kõigis piletilevi müügipunktides. Power Party Zone ja EDM Estonia esitlevad 23. veebruaril Tallinna ööklubis Factory 5 korral Briti parimaks DJ-ks hääletatud Carrot Emery. Piletid saadaval piletilevi Statoili ja Selveri müügipunktides üle Eesti. Vaata lisa factorytallinn.com ja Facebookist. Power Party Zone.